Bukan pujian, tapi ledekan. Kegeeran banget jadi orang. Bu Ani, saya tuh tulus. Saya bahagia melihat kalian berdua bersatu. Beneran. Emang Bu Ani lupa? Saya itu kan mau daftar jadi relawan Jamet. Iya, Jamet. Jalinan Asmara Ani Ismet. Cie, cie. Ternyata nggak berubah. Ngai mau makan. Mesti laporan ke you. Ya Allah, berikanlah pelongo kesabaran ya Allah menghadapi manusia yang satu ini. Ya Allah, biar banyak pedagang yang kayak saya ini, biar laris. Wi, mau kemana lu? Emak kep. Emak tuh harus tahu banget ya, saya mau kemana, saya mau ngapa. Oh, atau jangan-jangan emak ngefans banget sama saya. Ya iyalah, Wi, lu apa susahnya sih tinggal jawab doang pertanyaan gua. Lagian, amit-amit cabang baik kalau gua ngefans sama lu. Emang lu artis ngetop? Ya. Ya elah, Mak, apa susahnya sih ngaku jujur aja, Mak, kalau emak tuh Wiwi lovers. Ah, kagak level. Lagu. Weh, Dewi. Pak Ter. Lah kok rapi banget, mau kemana? Rapi? Apa iya? Pak Tur, saya mau ke pasar Genjing, mau membeli kancing dan resleting. Pak, jangan senyum-senyum dah. Senyum lu tuh bata kok. Jangan jawab. Wi, lu bener-bener ya. Kalau gua nanya, lu kagak jawabin. Laki gua aja nanya, jawab lu. Emak jangan marah-marah. Ayo, dipilih salah satu. Mau predikat yang mana? Emak yang kepo atau emak yang marah-marah? Jangan diambil semuanya kayak gitu, Mak. Ingat, umur udah banyak. Istighfar, nyebut. Trikis. Seto. Apa? Pak Tur, saya berangkat dulu ya. Mas. Kang, lu harus bertanggung jawab. Terus kenapa Wan Faruk senyum-senyum? Ana lagi senang karena Funky lagi dekat lagi dengan dia Habibah. Gak usah senyum-senyum. Antum tetap pikirkan cara bagaimana caranya mengganti uang DV-nya Devatin. Mak, pusing lagi ya, Bu. Enak aja. Ani tagih sampai akhirat. Allahu Akbar. Makin penat, Ambo. Bro. Ngapain lu? Lu masih marah sama gua? Udah deh, mending lu pergi deh. Gua muak liat muka lu. Gua mau dagang. Gua cuma mau ngasih tahu, kita semua di sini tuh saudara. Kata Bang Apo itu kita harus saling mengingatkan. Membantu dalam kebaikan, bukan membantu dalam keburukan. Nggak usah ceramah lo. Ngaji aja belum lancar. Udah sok ceramain gue lo. Astagfirullah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Pak Haji. Waalaikumsalam. Kok ngaji? Ya. Tolong isi ulang ya. Siap. Saya teh, Pak Haji ya. Siap. Alhamdulillah, rabbil alamin. Kotor amat, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Baang, saya boleh nanya nggak? Nanya apaan, Kang Ismet? Duduk dulu ya, duduk. Terima kasih. Saya mau nanya soal perempuan. Hah? Soal apa? Perempuan, Bang Tommy. Kenapa ketawa lu? Tawa lagi. Gua kasih tahu ya. Lu kalau nanya soal begituan, salah alamat lu kalau nanya sama Bang Paang mah. Tapi nggak apa-apa, lu tanya aja. Tapi nggak apa-apa. Nggak apa-apa tanya. Ya. Bang Paang, gimana sih caranya untuk mendapatkan hati seorang perempuan? Nah, apa ya? Ngomong juga belum gue. Kalau emang ngomong belum, Tom. Tapi mata kamu nunjuk. Saya tahu kok bakal ngomong apaan. Diminum dulu, Kang, air putih. Ya, Neng, makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Neng Sari jangan mau ya kalau Koreng ngutang-ngutang lagi di sini. Iya, Kang. Tapi Akang jangan berantem lagi ya. Sari paling nggak suka kalau lihat Akang berantem. Iya, Neng. Ini teh dan kopinya. Makasih, Kang Haji. Makasih, Pak Haji. Silakan. Iya. BTW Kang Ismet, mau dapetin hatinya siapa? Ada Bang Paang. Siapa, Met? Pokoknya ada deh Bang Tommy. Orang apa bukan? Orang lah Bang Tommy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Mama Jenggot, kau kenapa? Gondrong kayaknya masih marah sama gue. Marah kenapa? Gue nggak dukung dia untuk cari Rohmat. Kau sudah benar itu. Dia tuh orangnya keras, Man. Setiap masalah selalu aja pakai emosional. Maunya main pukul aja. Assalamualaikum Bu Ani. Waalaikumsalam. Ismet mau minta maaf. Mulai sekarang Ismet akan berusaha menjadi orang baik dan bertanggung jawab. Ngapain nunjukin ke saya? Supaya Bu Ani tahu Ismet itu orang baik dan bisa diandalkan. Ani Ismet, Ani Ismet. Cie cie. Ismet Ani, Ismet Ani. Cie cie. Aduh, aduh. Saya tuh seneng banget ngelihat kalian berdua. Kalian berdua itu pasangan serasi. Abis sama-sama berakhiran is. Apa tuh, Bule? Loh ya. Yang cewek bergamis, yang cowok berkumis. Yang cewek berbibir tipis, yang cowok berkumis tipis. Ada lagi. Apa, Bule? Yang cewek manis. Kalau yang cowok? Pringas-pringis. Terima kasih, Bule, atas pujiannya. Cie, cie. Itu bukan pujian, tapi ledekan. Geran banget jadi orang. Shh, Bu Ani, saya tuh tulus. Saya bahagia melihat kalian berdua bersatu. Beneran. Emang Bu Ani lupa? Saya itu kan mau daftar jadi relawan Jamet. Iya, Jamet. Jalinan Asmara Ani Ismet. Cie, cie. Sebentar. Udah selesai? Udah, Kang. Punten. Iya, Kang. Mangga. Kang. Oh, iya. Atur nuhun, Kang. Iya, Kang. Ini kembaliannya atuh. Udah, ambil aja, Kang. Atur nuhun, Kang. Iya, Kang. Alhamdulillah. Hati-hati di jalannya, Kang. Iya, Kang. Makasih. Kemarin, kamu teh jaga parkiran juga kan? Kenapa masih nyantai aja? Tadi ada motor yang mau keluar, malah main handphone. Kumaha sih? Kan ada Ayu. Terus kamu main handphone gitu? Duduk-duduk aja, santai-santai aja. Iya.